Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idroeneuh nyang na neuba aneuk miet, ci peuteungoh aneuk miet lé, meuhan na paih tapeuhaba. Neu-eu nyang na, nyang ipiep dot, neujok dot. Nyang ipiep dik, neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pané maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang hana maté. Neu-eu enteuk asai karab maté neupinah lé. Bukan, ureueng inong pat. Tamong nyoe, tamong mi u dalam. Ah, u dalam pat bak teungoh hai kosong. Ah, tamong duek ju. Na ureueng inong lam bak jalan. Droeneuh mi jeuet inan. Ah, meunyoe han jeuet inan, keudeh ucok badan nyan duek. Taroh teumpat ubé raya, ureueng i luwa geuduek. Ah. Buka cit duek ju hana peue. Buka lé keuneuk. Nyoe talawan akai ngon akai. Ya kan? Boh jinoe kan? Menurut pendapat ulama sufi, ureueng-ureueng saleh kan, buet nyang tapeubuet lam donya nyoe asai bermanfaat u akhirat, silakan peubuet. Terkecuali buet nyan nyang hana manfaat u akhirat. Nyan barô desya tapeubuet. Aci neu-eu buet nyang bermanfaat u akhirat. Meusi ceurita that nyoe jak u blang. Jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Tajak u blang tapula padé. Keupeue padé nyan? Padé nyan ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Breueh nyan ngat tatagun bu. Keupeue bu nyan? Nyang meunyoe tateumanyong. Keupeue bu nyan? Ngat tapajoh. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga tuboh, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang hana salah. Walau hana ayat, hana hadis. Aci neumita ayat ngon hadis nyang geupeurintah geuyue ék u. Na? Hana. Tapi apa efek, apa hikmah dari ék u nyan? Sidroe ureueng geujak ék u meunyoe geupot u tuha geupeureulèe u nyan keu santan. Santan nyan ngon tagun gulèe, ngon tagun kuah. Kuah nyan ngon pajoh bu. Bu nyan ngat teuga tuboh lagèe haba bunoe ngat ék taibadat. Meunyoe meunan, ék u nyan meunyangkot cit ngon masalah keu ibadat bunoe. Hana masalah, silakan ék u. Atau sidroe ureueng geuék u muda, geujak pot u muda, keupeue u muda nyan, ngat mangat geujieb, ngat sehat tuboh dan sebagainya. Meunyoe meunan hana salah ék u. Ka hantom tadeungoe ureueng geuék u tatanyong bak ureueng ho nyan, "Kuék u, peubuet ncong bak u, kujak mita sinyal HP." Ka hana? Ah, meunyoe meunan ureueng peugöt jalan. Nyang ureueng geupeugöt jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watèe göt jalan, ureueng mudah geusilaturahmi. Watèe göt jalan, mudah geujak bak ibadat. Watèe göt jalan, mudah tajak saweue syedara teusakét. Meunyoe meunan, peugöt jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama. Mudah bak ijak gob, na pahala ureueng peugöt jalan. Jak u laôt, na eungkôt, na eungkôt, ngon pajoh bu lagèe haba bunoe teuteupeu saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureueng, geukheun lé ureueng, "Meunyoe lagèe nyan cara Teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat." Na, na, ci neu-eu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureueng meu'en bola na manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda, olahraga. Keupeue olahraga nyan? Ngat sehat. Ureueng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureueng olahraga payah tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureueng malam nyoe, tatanyong padum droe ureueng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureueng olahraga meulimong, dum ureueng hana olahraga, tapi sehat. Dan keuseuhatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga, meusti meu'en bola ngat sehat ureueng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureuëng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, nak sehat." Ya kan? Ya kan? Satu. Neupeubeuet eko, yo, bang. Satu. Ha, bacut tu. Aku pun ya, keudeh droeneuh hana muphom. Ka? Meusi ipeugah ngak sehat, hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang, nyang ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngak iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng hai tem teubiet reuôh taseumayang nangku. Lhée rakaat taseumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng teubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola, barô ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah hana teubiet reuôh ka nangku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kon meureuôh teubiet geunteuk-geunteuk ipo. Untuk sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureuëng inong beudôh beungoh cok peunyampoh seumampoh lam lampôh rumoh. Meusi ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampoh watée poh-poh 9 ka tarek uroe, neusampoh neupeugleh rumoh, ipo cit reuôh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut tée beungoh cok peurumoh beuet-beuet, iteubiet reuôh. Meunyoe roh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteuk-geunteuk ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat. Malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutarôh nyan. Oh, hana imeutarôh teungku, futsal poh 4 malam mantong ureuëng meu'en. Ék na hai meutarôh, ikai bucong kai meutarôh. Hana soe ilham nyang poh-poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampoe poh 4 ék ipiôh, seumayang taraweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureuëng leboh gampông, imeue-imeue mitiek lam lueng. Nyan, eh? Tapi meunyoe meu'en bola sampoe beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutarôh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Tapi meunyoe seumayang, tuam, patah aki nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureuëng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureuëng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan buet-buet lagée nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watée tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudeh. Meusti hana teungku. Asai hana geutham, silakan peubuet.